Rolo hani tirang muna maroban ulos si torok ngapu asa torok matutu 17 tahun tirang permuna tambah na marong aku ni bere kami tulang muna asa herok peniskuati orang naik lagu yati kukujur ma untuk kita pian turia hamu malakka bere Saidusima napota persaudi napurat tano-tano angin masiranggongan tuppe bere badat tapadodao tonditaima marsi gonggongan matutu soani mahalak nasanabi oh satami tahula-hula pasari ini mahalnya deh jadi itu kan mapung mulu bahasa batak penuang badari mulu kompor ngaido nak kiningan apalagi untuk merata roh amun aku merata malak salah jadi mulu sakka dari 10 tahun sisa roh kami tidak mengeluh makapupunak horas mak sakka kami di maroh nami tuamu alana nam kata-kata masih kau luar tidak nungguin mahal kamu udah marga mangucong tidak lupa nih ayatannya dua madok balita kebagai itu bandak seruan arimuna magami tak kasih lalu ngamas bolu luar lasuhu do ya hamu di dalam pasrahani mulah kami tikin bersama tung balita uli balita gawe balita gajak balita horasi bagian nami macet taruli habis rasteroha nabi natu banyak mata di batang nomor 2 tok tung tidak asal do mana hatan lemah tuai horboni banwaran di paparai palua horas sementara pasrahani somali mahami nanti kan di hutan gawe malam mahwa tuk somali benwai lapat atau naik mai ulus lagak seorang orang tak boleh madu hamu kesang ni urut kita matu matar batu di mata diri di permulutan satu kabere nami nama ade ya hukuman mata tu lam horas nak mulai di sekolah ada tak beda bata akan disuruh bentara 7 meter mendapat silah seruan itu kata ngata tuk somali beda kata nami tapi orang lain memang ulang tahun betul tu mama nong pas kuli aku menang di hamu orang lain mak tutuin nadur itu menang lodi kalau ulah kata nak ulah dengan bila tulang ulah ini ulang muga ulang mamos somali masih kami tulang pasar ibu angkara dasar jadi ada satu hula-hula yang lagi betulan doa sudah masuk ke penguat bersama kan jadi ala son yang habis 10-an ala dong kita dapat dia son pasang kami manggar ada sastra oh lo telah oh lo tutu iya tutu nggak bisa nomor semak oh lo tutu udah benar enggak ya be matu tu rasa nami kena nyari bona tulang sampai suara ita bona tulang tungan pos sa julo ita songli nang gi hamuna sanga nahita si sa bakalan ng buru si tumiyang mutabar bona tulang dosor hatta ba hanya perjolo sa tamin patikinote mau lihat ya mga Tuhan pasorasa manang kita sa luhubna ison dihamu pahupunami na 2 ison prodo kami ima siyan bona nyari bona tulang marga si tumiyang sanga betuhan ang ipospos diaron na ulion diarin na kanon las rohanami ima dihamuna pahupunami nung atong ipasatuan yak kalas si rohamunay nung asa na pinasita munay ima napasahat sulah-sulah pahupu hamuna tuhula-hula muna marga mahusong ima bernami alani hami be las rohanami dihamuna lumoy ma dito hatta alasya do dia kapangido muna jadi sonan non huwa kami do ulus na ganjang sa rambu pitta doi tutu hatta parnigang basay nung saatan non dihamuna o pahupunami na 2 asima ro Tuhan yan jadi Tuhan ma dihamuna kesehatan Tuhan do tinjang ni umur silur na pinahamuna gabe ma na tangan ima tutu tuk sa dia ben rabu ta pasatami di batama manabay akawas gabe ma jala horas pasatami tu Om menidokna atop adong nanya duna lebat adong menitay mana Om madikina amang guruku
Napasa batu sulang tu tulang muna mana hula-hula muna si mangusok. Jadi so pertandingan nami omma tulang muna bona ni tulang ni hula-hula muna marga Huta Barat. Alani amang guru tung masalas dora nami ima tulang muna. Son amang guru iwak kami do. Songon dalam iteng nami. Tuli mata asalnya ni pasu-pasu parumah tangga muna di nama ngiring-ngiringnya akka pinopar maksimal akka popu iwak kami do pulis na gajang jala si torak rambut sandianya si gajang umur kamu amang guru jala si torak pinopar saya pasu-pasu itu amamu di nama guru akka pinopar muna dia akan apa sekolah pilihan habis subon di nama Lui Karejo di Paturu Tuhan akka dalan Ningolu alani amang guru sama ni akan dua dohonan nami andor hati indah patuh-patuh lebu andor hati patuh-patuh korbo nanang sahur batu amang guru tairingin papu sahat tu namar nini sahat tu namar nono asa pinatikon hujurnya tutup ya tusi hama amang guru mangalaka saya tusi ma dabotan akka parsoles jadi tersomoni ma hata nabui pasaton nami tu amang guru hata nami hata taban pasatan itu ham akka hula-hula dengan pandulan si torus tinadohon si torus jada napasahaton hatani yang di para sidolik kudau di tiur nyari manogot nyari ro barita tunasida nahurak sehat natorasna di rato parapat jadi bolutung pe nagabiau tiki sahat dison nagabi pasahat ulos gabe ulos sorat tang napola nagabe mangalakai apara sidolik gua holanido sidohonokku dihamu na ujui memang uju mangolu na tuaku sehami do na sahat hula-hula na matinoron basa di partikian no dak sahat tuhami napola gabe suku-sukur di rohaku saya gabe horasma sangoni madahonokku diho baribakku do nakpe hula-hula ni hula-hula marga sitorus sayang dia matutu sangon nedo ni na tua-tua naking lebat adong nenen mana hatop adong nang nirubana bartikyan nung asahab de ada mu tu hula-hulam ima marga simangucong saya sahab manauli sahab manadengan nyaw kuwa kami do ulos na gajang ulos torok rabu sayang dia ma gajang barita horas gajang barita gabe si torok rabu torok ma aka pinopar di keluargamu ima hata siak kami hula-hula na matinodohon stores mana deh dia mau par musik nami Jadi kata ala neng Roma hami saluhut na barisan na hula-hula laho mangulosi kabere nami kamu mau musik nahombar tusi Sayang malu aku siang dosa
Nabi si raja ditutur nami tulang nami las roha nami raja nami marhite di bagas scenario di napasan ada nagok marhite sulok-sulok paham di sobburu nami hilang nami di haroro muna raja nami madok melati godang dohami itu doa muna asa marhite oni raja nami adong hata nama itu nama dokon makmula mana pangula nama hundul di gadu-gadu molo sobba marhula-hula dapotan kerja kapas asa marhite oni raja nami dineng rohami manang bahamu si raja dulu nami atok sikok majo barbaris raja nami amang lapan di nami dineng rohami manang si raja dulu nami bedamang majo godang somba-sombai si talasari sebaik kamu asa uwe pasok kami Yeah.
raja nabi bersumber tu pemuna mulu tu pesongan ini pena boy terpatu pahami khabar dia kasumber nami berada kamu si raja di ulah nami asal dia banyak tujuh raja nami dalam namai kami pakai lengong muna mengiru dia katang yang muna tu ada penabata nomor 2 di bata horas mau si raja di ulah nami hata nama tu nama dokor asa hapora sebentar di durung di bonanya puni horas mamora mahamu hula nami sumurungnya kami saudi raja nami horas mahamu si raja di ulah nami horas kami pakai lengong muna lima di kamu si raja nak kurami nungaro kamu itu manong bahabi soalnya itu mana dulu badak makanya ebe nungaro kamu itu manong bahabi selalu hula mardomak kebe asa soalnya itu senai kan baru nama itu mah diagatan menobea horas bahabi selalu hula udah nama jalau bukan dana mah di kamu hebat itu sasatnya raja nami sasatnya mah Onggur, semuanya wadi kamu permusik nami. kami apa Tinahu ang aik baik tu pada usaha. Kamu mau godak sa nami, las berumah madu. mantap jadi semuanya di hamuna noan ison pengantin tua nama ate selamas pengantin tua jadi ison ngai dohok inang bawa deh kami medok terima kasih Pak Maria muna bisa luhukna sakak muna dung mulai di Papua nyon bau di badison Ontope napul boy hamuro laho pasahaton batu di sulang tu hula muna margasi mangutong las dohok dohani dongat tahunan asiga laho mangulahon akan ahopar diulota apalagi mengasat sadaryo di namar atas sinamuk nama sahe dang bola boy do dero laiku do inang bawat alay molo tukte no ay mula suluan muna naguiro lah manakotukani lumoy mahula-hula muna ni Sol nung mabi magdalatinggan ulaw ni ibaca dami no tolong amin naman ni Sol ngay siya dong at kahutan ni hula-hula mo noon madok tarimo ka si Pak Maria mo natin ang diyan ma mariti ulam mo noon ibaca sa daryon dinaong pinasa muna adat sulak-sulang ni pahok puto hula-hulai ang dia mga tanda sa munadian marsipa dulu sa undalan tuwari na mga ito like po inang bawak po ade di pargugutuhak ka muna laho mangulak ka sulam muna asa boy hamo nalaho parmudu-muduhon akarat-danak na pinalumihon ni tuha-tuha muna ate na gula sungod dia penon na boy terpasat kami siyan dongat sahutan nila mo noon ano huwag kami rison ulos dalam perhatian namin yung mandokok kata doa muna asa gadang mabari tagabi gadang bay na oras gadang yan at kasilas ni roha di amo mangitwa ka aridotin ginanay marodobe ate jadi sumonima sumod dia binakik parnyulaw namin yak ka parsahutaw nalaho mangulak ka ulaw ni sumonido na mulay dok pataro ba to ni sulang berarti hula-hula do si loja-loja ay hamil unuay dong at sahutan ni hula-hula munon nagabi si loja-loja laho mangula-ulaw ni ibaga sa sanayon alay imatabo niya anak bataki nagpeloja tongdo las dorohan isi ang giyak mato rin namin nguton nam ditapay di batari amin na wargong at sahuta akados niroha laho mangula kaulawon disuka doho duka ade Gina naman sa kamulak ka mo adong marsuot ni aduan. Di ba tama naman tulan ang padalan nilak ka muna. Boy, mamutol has laman naman itong keluarga na tinggal di Padang. Di kwara. Ha? Amin taway ate. So ngoni nang hami sa luhut na ni so. Boy mo nang hula-hula muna. Si mangutong husus na rin sa sunak malila. Pasto ka ari doon sa kinanang doon. Nuhay pinasat katikyanon.
tu. Oh, lo ratu tua. Ina. Anong ko ina? Jangan dong, punya kartu pemerintah. Jadi, ada yang beta bawa muda masalah. Ina mah, mau lihat mah di Tuhan perorasan mah dihita. Toho do hape ni do di sini. Sahutan nami las rohanami. Toho do do di situ tua di tapulil ladur bertarde yang gogotana. Nunga tari dah hita di bagas asaderion. Sisa da buru do hape hita namar do masahuta sisa da ulawan. Nah tapi hita pasing-asing marga. Las rohanami do masahuta. Disi marsaka merencana buruk hela nami nagabe marsitobol di tonga-tonga ni utanta di tartung baruon perjolo du tuhamu hami do hasuhuton pasahatot tu do ngasahuta ang nya tinggal ture ulanon di pature do ngasahuta las roha nami nunga dinggan jana ture ulanon di bagasan las ni roha asamar hitioni raja nami do ngasahuta nami ang manya tujulon narion dihita namar donga sahuta di tartung barut di pasu-pasu Tuhan tama hita di leher dihita kesehatan marhai pasok kita di nama mula ak kasunata asamar hiteoni maraja nami raja di donga sahuta hiti dia kalas ni roha nami di bagasat tikyon naing Roma kami manok banang bahamu donga sahuta nami raja di donga sahuta molutuk peso sadia subuh tarputu pahami dia kasoban nami Tuhan mu lasma rohamuna at kang dia mamang na padi nami asapor kami menyembah si raja di donga sahuta nami bedamang majo soba gade soal kita berana tadi ini Kau baik ku raja, kasih
Biasa jolo mahal todo na asa tu namar mea. Oras mamu si raja ni udah nami. Di nama jalo gadda mali hami sikap. Budi. Tuan ni hukum nak karakta akarit behebe. Nung berhubung tangan nami di bawah kamu rasain. Aham masih. Balik behebe. Sama nomor 2 ni bata. Senior na binahangga binana tangan muna. Asadong lopo coba muna. Karena masa di hutan tahun baru guna mutuak kada masa hutan. Mau lihat ya pak, luan binasa tujuh tu ina, kalau sajok mah. Kalau nak dahulu kacak pajak dengan mindaru lalu. Baik sinar pajak, perlu mutu bocor. Baik mak, asal Amerika mah do pajak ini akak ina tahun. Saya yang mau sehat, saudara saya udah pajak. pengantin na. Olo. Jangan gerak, ada pengantin ini PC. Sulut siregar lu siang. Jangan gerak, ada pengantin ini. Kaya mamang. Lagi di sana sila. Lalu jangan dong na jumuhi. Yang sa kanina niya mo ang pagkay namin. Kasabi tayo, tiyo, iba'y penguatan. May damang mas dito, tiyo, mas parang batuan. Jadi roda kami na poso na lubulong na mendampingi na poso na lubulong. Jelas nyeron tadi di bahasa persatuan di apalagi tadi yon. Marhite pasu-pasu ni Tuhan sama tu Tuhan mata batu pulau-pulau muna. Marga sirigar tu marga masih mengucap ambil marlas roda kami. Tuk songon dia bena boy terpatu pahami sian na poso na lubulong. Las maroha muna mangidahan na. Taringot tu ulau di bawah sadario. Tuk songoni benar terpatu kami di gogo. Dohok di pembainan nami. Di pemulihan nami Tuhan musuhan hubna.
hula-hula bonang hasuk si Mangusong naksongoni si Regar tumili do penatut na boy terpatu bahagi senang kanang kumuna tunggu hatta mamanggogi pasuna tujuan songoni mau berita gawe berita horas yang kami sianna poso bulu mewakili na pulau Sobulu mulai ada madi tu hatta mulai ada yang kita salurna Butima. Jadi mau lihat tema dihamu yang nakon nami na poso na libulong ni Tartung Baron. Las rohan nami yang nakon nami. Molo idahami do di kompak muna di haradir di rohamuna. Dinalaho makobason hobar jak ka ulau tasadarion. Las do rohan nami selaku bona hasuton nagabi na tutua muna. Anggia matutu di bagasan las rohan nami do hamu marlas ni roha. Las di patupahamudo. Tarsongon kado muna tu helanami do bornami anggia matutu marhite nok pinasa munai di majagi mabarat do hotor dinami asa marhite oni dia punya anak kon nami adong do hatani namalo nama dokon marhais ninna tupu di marturuk tujolo gabe matong na parjoloon horas mahamok kana parpudi asa marhite oni anak kon ni di dalam nami marhite dia kalian roha nami di son neng Roma kami laho marmeme hamo geleng nami atong amang nabade nami di neng borak mahami marmeme geleng nami di patidaho dia kalas roha nami badamang ma bedak parmeme Hamino aing menalu mulai sekijeng satu toro lunga luhula mula. oh itu lah Memang torok buhami. Ye reja. Alai songon nauro konak perjului do. Mulut sono peharo nami nang berkurangi yo hamuna. Jadi di son dua kami do tulus rabu tulus gajang asa gajang barita horas gajang barita gabi di keluarga ni lekku gotokku. Jadi arang botol akan digripon akka bau muna dot tulang muna sekuda. Jadi nong pasatami mai ba las marohamuna. Jadi itu nong ba sa ating lama molo pertuturan lain tu hami mulai sini botokku mulai upung mulai satu inang tuamu naporokku baru muse tu abangmu setu di babatuang
baru tu parmen. Jadi obat teli kerak ada. Jadi itu saya tekas tong keluarga na bahagia, keluarga na sejahtera musik ka penapermunas saluna muna. Jadi be lima sakai mah Jalan itu tuh dia buka sebelah nari, nunggu jalan itu holong mulai. Jalan ini neng rumah mana nembah muna salutna. So dipat sama mandok di itu lagi gawing. Naksinda purun, naksinda palia. Naksinda nakpes nyata sadia. Atau mengarah di marajai asaruhan mana mau dombamu salutna. Jangan musim kami. Aling liburan naman yung paulan namin. Benda mamakon na. Grabe oras.
kami marap kamu salut na hata ni matu madu nami bago tu nama halto dolo nama rodea ni mati tu harus mau salut na sina jauh lalu nami menjalo ap tu kanda nama dia musika mana kami dengan nami waktu masih raya kamu tak baru tohori suni aku yang bunai persikaram mono halakon kilolohomu kang namatian ina oro na baru namatian ina terlebih masuk kita sautan pos turak kamu baru natiramu sude akati lolohomu nampurda pos raku yang kedua dokter sepat sautan itu hai be udah mu molodung sauru tam dasar turuan macara siro nasironan sesuai anggur persikal tero yang mungkul karena orang berkino sebulan anggur hidupnya pas disilokon anggur sebulan waktu seperadu nama tekin kasih kop sini ngurungnya tadi hobi sekolah oh pemilah orang oh jadi pesurak kuda melihat mak jadi kami masalah horas yang saya undang baru nami abang baru cuma saya seorang nabi kita tuh pahami ada ruang itu anak iraja si bodoh ada si bodohum dinarohang manu-manu pahami udah muna berbunga-bunga jari-jari nami yang itu tua muncul kakak tadi ibing-ibing dinarohang itu pamor nami ini manu pahami udah muna hut marlok ibing atau orang baru bago nama hakuma dinyaga di robian bahwa harus mau dapat satu kemalian harus pahami udah nama jaro jadi mak tidak tukar hujung mah di tongani alaman saruhut namu pamor nami tulia mangalaka sisima dago persau pada saya kami permisi kami cuma tio bila tukang muhatan baik damang dihabis si tio harus perlu untuk hasatan enggak dia bang jadi nami do nate takas do bere nami o di hamu bere nami na tul dison hamu ma anak majai ni hela nami o nate rumpur nami o oh laslo dilas ni roha nami dison tulang muna di hamu bere nami na tulu anggia matutu dia ka ulot tas darion dinaro nyon hamunon anggi munon dinalo pasatot sulak-sulak pau putu hami gabi ulos las ni romo di pasu-pasu mata di bata tuculon na di asa marhitio ni dison hubot kami do panggabi di hamu dison nagabi anak majai ni amang guru namin markasiligan mulutuk pesona de pena boy terpasat tani hatani Tuhan dan hatanya majuan naman dokter asa inggir-inggir main na riong di atas ibika pasu Tuhan taman amang iri-kiri kamu bere namin na tolu buhuk mahamud di pasu taulas bang ingok dah mau dipora dohotona ni putas ijajelui nama dokon durung doin na hula-hula kaburat doa kabur nunga dipati dahamu holong muna namar hula-hula asa gabir nami mahamu amang akabir nami disor mangula mana pangula na hudul di gadu-gadu disobba muna dia ka namar hula-hula tula hula-hula margasi begar pos marhamu marhite jakatang yang nami dapotan daw hamu dak pasu-pasu asa marhite ni disol bubok kami do ulas na gajak sitor rambut gajang babarita gabi gajang barita horas siak kamu si raja ni bere nami asa marhite ni dilas ni rohan nami dison hata nama tu nama dokon asa bonai puli main nai dulu bisita pongan
Roma dihamu kabere nami nau martabatan dama dihamu kasih tolong so. Somolima nami. Tolu. Olo. Dison, mapiay keson. Berarti kali itu man nombor boru bere. Allah. Sabula sambilang mamu. Tatabay dito son, rojo mo kaburo namin ito son. Tatabay son. Tatabay. Allah. Sada 2 tolu 4 5 Si Raja namang baru nami hamuna marhama marangi peparan nito ga si Rega. Dison hami si Raja ni hula-hula muna. Takas tutu nedok nisto tua tak pulon di si baganting mainna. Na didolok di pangiringan di buah mo tu patak turu. Horas mahamuna markahangi na maranak boru nunga takas hamu mar si peringiringan di bagasa sadario. Asamar hidup ini dilas niruhan namin. Dison hubok kami. Ulos na gabi. Mangulosi badak muna. Alay na mangulosi kami muna. Tangyang nami mga kamanta naman. So kung di pa marhiti rin ulos na boy terpasat kami. Hatani naman tuwa naman dokon. Haporas di si matokis may na nalibat to si potang nyari. Horas mahamok kamang baru namin. Nang baru namin dyan atokis. Wala nyo tugijan. sadana itu lah. Sa profesi tadi. Olo tu lah. Tanya nabi mau tu depannya mantan nomor 2 di bata. Mulu hidha bidu ulau naus sen nama muka tu pangujungi. Aiksi buruk-buruk dona silan manek. Madu tu. Mulu hidha bi pangatur mu ulau nama baru. Darak dengan nama mutugut sudah nama tua marlas ni. Anggia mah tu di parbisi itu amang baru dileh diho habis taron asaboy lakam muse dinala manguduti ulau dihamu kana mardongat tubuh lasro hakku di ulaton widahami amang baru marhite diaka pangurupion do pemikiran nasa lakam di pasu-pasu tua mau tu jalan naro asaboy muse aka ulau silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga besar marga Sirega boy di patupaho di bagasar las di son rodo hami hula-hulam lapas haton marhite ulus herbang sitor rabuan asa pitan nami moto ada panyamat tanah bertua di batak herbang matangan di Tuhan masuk-masuk anggia manjat tujuan nerion di pasu-pasu itu hatta di lehem di hosi kacang umur kesehatan asabui hidaman las ruang musim tujuan nerion sok songoni si torok rabon di pitan ami member hita dia katang yang nami torok ma kasilas ni roha musim dihamu amang baru nami marga Sirega mono tu pesono di pena boy terpasatan hata nomor 2 ramah dokon horas di simatorkis mainna na buat potang nyari horas mah hote amang baru jak orkes olak nyot tu kijang nyari semua putih jadi ton asar roha mutuson amang raja nami raja bulon di ulau di napasahaton sulak-sulak pahopu baru nami takas raja nami ulau tau marsi tombol di bagasa sadarion di nalama buka di nama rencana ulau ni baru nami di napasahaton sulak-sulak pahopu percelu sehali do hami di nalama nganuon tuhamu na dua-dua ni udah nami ala nunga sipul ulau tau di bagasa damai lasni roha di jolo hamu raja nami sewa 2 dipubi hamu si pemaun di tonga hamu si utono asamar hideo ni raja nami hinok sipul ulat tau dinok kujalo marhite sulak-sulang di pahoppu sia si raja di pamoron na marga Sirega dak sipul ulau ni anggo so di olopon
si raja ni na tua nami. Ope raja ni nami raja na tua. Upasa taima tingkat uluk-uluk Tuhan muna. Butima. Jadi melihat mak dia muna hasuton nama naik berburu. Na mga lepartikir di hami. Nalahu manguluk pun. Agkaulahon, noktaulahon di mga sadsadaryo. Ima di napasatan batu na sulang pamoro muna to muna. Jadi soalnya mak dita nungan natutua na siyang tarutong ate. Lai sumay talay. Buhay si may tamak katahon. Ima soalnya manang di sahata may ta. Jadi makatamay ta mauliate parjolo tabata tutuhan. Di sa luhuk na ulot ta di bahasa sadaryon toktong do di dongani Tuhan. Jala di pargugoy do nang dongat sa huta parhawasama parhawasina na pasubulong lahu mangulahon at kaulahoni popar di ulot ta si sadaryon na makubasi si panganon do si inuhon. Amang rajay naksori pada di sa luunay dangalan igugutay ala na Tuhan do jongjong di tongat-tongat ta boy dituturi hita di pargugoy di lerro ha do bisu boy masyatusan na hopar diak ka si ulawan. Jadi songoni manang dihamuna hasuton namin no ay si mangutsong nang do songoni siriga dison kami sian na dua-dua sian tarutung baron nang dohot sian tarutung nalaho mangulok pun akaulota di bagasan sadaryon dinong marujung dinggan di bagasan dami dohot akados neroha alanima dohonon nami masongon na dua-dua asa balitang mapagabi tumadak ko si tuduan ari mudo gabi na mahula buru anong atuk takasamo huwirik kami marsi paulo ulo matutu asasa masulong sa masakpean ni tigaras toho may di rodam ni bulan asa liling mahita mangulo horas-horas asa toktong ma di paso-paso matutu asa tutu may naduhur tiyo-tiyo may nalote nung matutu sa hatulot tayo di baga sa skaryon di baga sa tolong no dami sa unang matong mo ba sa unang ma mose matutu atong rapadok mahita ulo-ulo Kamado olo-polo tuluhan nila. Olo-polo. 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 Sanlas ni Roha. Siya na mamuka sa ato na manipuli mahita di baga sa sanaryon. Diamang borunami paparan ni Raja Siregar terlumumi may dihelang amin do borunami. Dinok takas tutunak isude si Raja ni hula. Nung nga marbarita di barita gabi di barita horas marhite hatan itu hatta. Noaing amang boru na apapum hami. Olo lang. Amang boru hatan abatua na madokot turturi na turturi na hatutu. Tio na lote. Di hata paso siyan habis si Raja hula muna. Pangiduan namin dihamu si Raja ni hula. Hula muna utuhamu amang boru namin. Anggia matutu ulang mo bajala ulang mo sengel matutu asa tangga dari nabela tu dalam itu jauh dihatau hata pasu sian si Raja ni hula muna sian hami Raja si mangutsong gomos mangino tu hamu tu amang boru na marga Siregar apu hamu memang boru marga asa jumali itu main na 7 mali 10 alu nunga takas tu dihatau hata pasu sian hula muna nakin asa uli may apyo muna may martonga di jauh boti mah jaga pala siya po muna beda amang boru ala na yung masaka mula may taador sa utugaan di sob boru nami hela nami tutonga di bagas muna adong hata nama tuwa naman dokon di hutor para banang ruak takas mahami di naing mula kamang boru hati ko alo sa hamin ang di motor may kamu malihayin parsitua mula ati matulang dia mo salun na horong matutu alawi dah anak siang nama dugodi satu potang nyaron saya doang. Saya ada biasa dan nak taruh
Nak minum mulut lang dalam. Mau lihat ya Bang Buru. Iya. Lebih kami nomor minggir-minggir madalap pe manopi-nopi teh. Molo subuh Peter baik kamu persitua di tonggi. Pino mau persikopi teh. Oh, lah. Molo tua martabu-tabu setiap kali mabuk hula-hula. Mau lihat teh. Jadi untuk saya petuan kamu mah. Oh, lo. Kami majalah. Mau lihat teh. Jadi nyoma di hita persitua di tonggi. Jadi buat di hita baru. Oh hita suhu. Terus manogo. Kutiamu sada sadui. Dah, mesti dihok kami dah Buru. Panogo ni hela nami on. Ai ama do bere. Anak nami hela nami do bere nami on. Ima tu. Di hela nami bere nami. Oh lo. Terlebih di Boru nami. Di sini kami selaku orang tua menang. Himpun semua ulat kerja kita pada hari ini di mana? Guru kami sama bere kami yang telah membayar adat sama kami sebagai orang tua kami hula-hula di sini. Dina mau kami bawalah ini. Guru kami, anak kami sama hela kami ke rumah kami. Disinilah kami yang mau mengiringi Boru sama hela ke rumah kami. Di hela nami Boru nami dinok simpul ma ulat ta senarion mas orang nami. Dison hubak kami ulus panogu. Asa pitta nami mau todo pandamat nomor 2 di Batak. Asa anggia manyan tuhuma parrumah tangkomuna tujulon narion. Sok soni dison. Nagabe manogu mau dihamoraon, manogu mau dihagabion, manogu mau dihasangabon di parrumah tangkomu hela nami. Menutup peso manon depeda boy dapat dipahami. Di hela nami do purnami anggia panyambah hiti ulat kesedarion martanda mosong ada yang bersepatu du mosong dada ditandalina kana uli-uli ne lenggaron lasma rohatta manggohi ma di pasu-pasu ma hiti ja katangia di pasah di batama itu hita saluna horas ma birenami horas ma hita saluna parmusi pekamu yo panogu ya sutugu hela nami do purnami ya biasa Jadi tersoni mah Bang Buru. Oh,
jadi nah roha dan sibis-sibisnya nah udah semata itu alasin amolo sodo hula-hula di murah makuru terus kita Tudo sebunga namanya bangi malos marurus jalaman ilu doi HP salpu doi songon halilu haulioni